Il était un grand mur blanc, nu, nu, nu. Contre le mur, une échelle, haute, haute, haute. Et par terre, un hareng sort, sec, sec, sec. Il vient. Tenant dans ses mains, sale, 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 un marteau lourd, un grand clou, pointu, pointu, pointu. Un peloton de ficelles, gros, gros, gros. Alors il monte à l'échelle, haute, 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 et plante le clou. Tout en haut du grand mur blanc, nu, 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 il laisse aller le marteau qui tombe, qui tombe, qui tombe. Attaché au clou, la ficelle, longue, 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 et au bout, le hareng sort, sec, sec, sec. Il redescend de l'échelle, haute, haute. Haute, l'emporte. Avec le marteau, lourd, lourd, lourd. Et puis il s'en va ailleurs, loin, loin, loin. Et depuis, le hareng sort, sec, sec, sec. Au bout de cette ficelle, longue, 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 très lentement se balance, toujours, toujours, toujours. J'ai composé cette histoire, simple, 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 pour mettre en fureur les gens, grave, grave. Et amuser les enfants, petits, petits, petits.